А ӧні финн-йӧгра войтырлӧн юӧръяс. Кижи музейын уджалӧ аслыспӧлӧс выставка. Нимыс «Крестьянская механика». Сійӧ сиӧма гортса эмбурлы, мый водзын вӧлі быд керка да йӧрын: кысян станок, юкмӧс, иски. Воӧмаяслы весиг петкӧдлісны, кыдзи важ ки помысь мельнича отсӧгӧн уна во сайын излісны тусь. Роч войвылын олысь крестьяналӧн сюсьлунӧн да уджачунӧн позьӧ сӧмын шензьыны. Медся прӧстӧй да донтӧм материал — пу. Сыысь найӧ вӧчлісны хозяйствоын став коланторсӧ. Уна во сайын крестьяна тӧдісны нин, кыдзи изны тусь: кыны гез, вӧчны розьяс, лэптыны сьӧкыд керъяс да кыпӧдны керкаяс. Ставсӧ тайӧ налы ковмис велӧдчыны, медым кокньӧдны ассьыныс олӧмӧ. Простые вещи, на которые мы уже даже порой не смотрим и не задумываемся, откуда они. Ми тшӧкыда видзӧдам сійӧ либӧ мӧдтор вылӧ и ог нин мӧвпалӧй, а кытысь тайӧ лоис. А ӧд быд татшӧм торлӧн эм аслас история. Тайӧ дзонь механизмъяс, мый кыдзкӧ коліс мӧвпыштны. Ӧд крестьяна эз тӧдны физикалысь законъяс. Найӧ ставсӧ босьтісны олӧмысь. Торъя ин тайӧ экспозициявны босьтны медшӧр механизмъяс: блок, вӧрӧд да бертӧд. Шуам, кысян стан, юкмӧс и, дерт жӧ, мельнича, мый бергаліс, уджаліс тӧвлӧн вын отсӧгӧн. Дерт, экспозиция вылын петкӧдлӧма ёнджыка выльӧн вӧчӧмторъяс. Но эмӧсь и сэтшӧмъяс, мый уджавлісны уна во сайын. Шуам, со тайӧ крупорушка, тусь жуглан мельнича. Гӧстьяс вермисны ас киӧн изны тусь. И тані налы ковмис пуктыны ыджыд вын. Человек всё это делает и крутит, и подсыпает. Конечно. Тайӧ выставкалӧн медшӧр могыс — петкӧдлыны, кутшӧм ногӧн вермисны мӧвпавны крестьяна. А сэсся нин тайӧ мӧвпъяссӧ пӧртісны да пыртісны сиктса олӧмӧ. А нӧшта быть колӧ висьтавны, мый татшӧм механизмъяс воисны и миян кадӧдз, но вӧдитчӧны йӧз наӧн неуна мӧд ног.